Allora, e to pa, chi va? Fai mezzu vacu. L'ebbriettu. Angelino sono. Aprite la porta. Dai, mi, dammi niente. Grazie. Ehi là, dai, mi, chi è, tuttu a postu? Ciao, Sandokan, come stai? Tuttu a postu? Sì, tuttu a postu ccà. Chi posso fare per te? Ma chi, vinni a accattari un giubbottu e mi futtieru. Mi dettiru a magliettina e ci dissi: "U canusci Sandokan?" "No, nun l'haiu vistu mai, mi fa." E allura a un certu puntu dissi: "Vogghiu un giubbottu, i taglia 47." E iddu mi detti 47. Arrivai a casa, tuttu spaintatu, irricu o cuntrariu, minchia, dissi: "Chi a fari?" Ma u scontrinu tu detti? No, picchì ci dissi: "Canusci a Sandokan?" E iddu mi dici: "No, canusci." Ma tu nun t'ha fari pigghiari pû culu. Intanto. Tu nun t'ha fari pigghiari pû culu. Picchì il problema è fra te e lui, non fra me e lui. Io sugnu Angelino u scimunitu. Chissu è veru, e scimunitu u sapemu. Grazie, u vidi? Senti na cosa. Intanto fatti dari u scontrinu. Poi dici. Vabbè, allora ci vaiu. Dimmi na cosa, ci emu nsièmmula câ barca?